Абу Умамат вац, Ал-Бахили бохуш волу. Цо дийцина цхьа хьадис ду. ЧӀогӀа тамашийна хьадис ду и. Абу Давуда дийцина иза шен жайна чохь. Цо хӀун боху аьлча, Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة». Ша тӀе ма лоццуш хӀума боху Делан Элчано. Делан дуьхьа оцу къамелан ойла. И хьадис массаза везаш, дегӀан догӀана муха эр ду аьлча, удар хуьлу со. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا زعيم», ша тӀе ма лоццуш хӀума боху, «ببيت», хӀусам шуна хилийта, «في ربض الجنة», ялсаманин йистехь, хьанна, «لمن ترك المراء», къийсамаш битина волу стаг вуй цуьнан, «وإن كان محقا», и бакълуьйш валахь а. Делан дуьхьа цу ойла. Хьо мел чӀогӀа бакъ валахь, ахь къовсам битахь, ша тӀе ма лоцу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманин йистехь оцу стагана ша хӀусам лур ма ю ша. И бохург ду хаьа, хьо ялсамани чу гӀур бу маьӀна ду-кх. Юха боху: «وببيت في وسط الجنة», ялсаманин юккъехь хӀусам лур ма ю ша боху Делан Элчано. Ша тӀе ма лоцу ял боху. Хьанна? «لمن ترك الكذب», эшна битинчун. «وإن كان مازحا», забарна эшна ца битинчун. Делан дуьхьа цуьнан ойла. Юха боху Делан Элчано: «وببيت في أعلى الجنة». Ша тӀе ма лоцу ялсамани чохь уггар лакхачу меттехь цуьнан хӀусам ял. Хьанна? «لمن حسن خلقه», шен гӀиллакх хаздинчун. Делан дуьхьа оцуьнан ойла. Дала декъал дойла. Ма боккха хетар дахвехта.